Tatgapto lolada. Mopíso ainé tanipé batpémílo aé ménggapsupayé. Ménggapla popayé. Pomílopak ainé tanipé ballayé. Kapé idaggom babumé kapítakkubo. Supak okkomsin mépénam kamabo. Élo, supak okka aiyé polayékubo. O, noluk ainam doying odém na lusudun ai. Ngok légangé tu mamangai nolu. Ngo mamu mémpé mépaglak. Oter no kapila édémpé ludun? Nok légang ngo léddíng médoji no kindon. Nok légang émin méyadang. Ngo amal samopé itíl duyébon. No sokka aikumabone. Aiyéku, kapila aikumayen? Nok légang éddíko runé píném kumbil duji. O, migom. Gísato sopé. Aiyé, gísanggemabo. Kapila? Émpéi. Terla dunam démpélang lékoné mansiné sar doman kap gíram démalang aiyadang. Aiyé mílo. Nonyi sokké okolopésin gígo poyoka? Aiyé. Oter, Bible odísém médírol dudak. Lékoném gísar suyépéyam? Aimílo aidak bonna. Okko, bai médémpé mépama. Sé kanama mo appísé ngolugongké. Émpila ngo médung sido NGO agerko gerpémna, kaman tani gído légapé. Nosin ngok lédíl dumílo aipé aiyémalang, ageresin gerpo geranyé. Ngokké émpiné komna kinmané dé nom okkom gerdum sulayen. Are nok alak dé komna atkinmal kapien, nok mittup dé MA BA pass né tani émna aiyalung. O, pédémpin agerkon gerdunei. Nomko kapo. Aropé nom ngairu aipé médak. Nok ager gerrot, nok asindok mélot gílot, édém ngo aipé kalík sudak. Kalík mélík sunam dém asiné dém mépakto. Mémunsula okkom padang. Nolukké émpin yame sísalokképé somané pagédé. Appíng ko médémpé méyok Dharmi. Sék asinné agé bíro bírmangémpé asiné momaji, bípak édémpin agerém gerdak. Aropé no odokké agom lujodak je? Nom momin lumugel talla dungkandang. Sa, aro luto. Tallidang ne? Hei, no didak pato. No sillung sé, dolu sokké, murkongé gari sari bomgekula, town bo okai agerém gertak. So ager ké matto nipé, gígul duyong no, kaling mango. Babu, ngo sém papak médung. Ngo dolu sokké town pé gíkumabo. Odokké dolu song ainé agerko gerpémna médung. Okko? Odokké arorupé lukap gímílo ngo agom dé sémpépak. Ngo sé dolu sok konéngko aipé médak. Ngo appíng doyingmé kímín sutak. Airu ainé konéngko bím pamílo ngo appípé aiyéku. Ei! No kapiné koné dém aipé méduji, buluk agom kinpémílo. Nok aké amik dém no yeru dém no, arrom no mésulamai kindang. Okko kapikan nolu? Aomé garo kuro ko gemino sul dudak je? Tattok, tattok nok ao dém, okko bijakji. Kapikan kaiya? Ai, ngom tatgo. Gangkang kom nubalang, gangkang ko. Simadam kabo tani kídísé. Okkon doying kídí dé. O Dharmi, dupoto. Kapikan? Nom ngo tatpénam agom ko dung. Okkom sin taiyok. Sokkídé mamune sudaga agom. Ajon kísapé jonsoi taga agom. Sok golong mítobong. Kapé émyémílo ngokké gasungko ngasodé dung. Tani kídí sé kapidun, okkom sémpé lupomdun? Nokké oko ngasodé don lukíto. Ngo lubiyé. Baiké lulamanam agomdém ngo lubiyé. Tatto. Kintobon. Émdaggom nom aipé madak. Édém bulum ngo okkomsin tayumma. Bíro nolopak asubdung. Ngokkém pina:ko molo Kerala, Mumbai gídaggom gípísulamang. Kapé iyébon? Duk dopénamko du:la sémpé ikabonna. Édémpé aíé luyinsuyépén. Bulukkémpí tani:ém jokkík gílam alum rísi lupénamé, maino tu bosang buluki borai gélam, asil yo bilíkpénamé. O, bíro dém na, ayadu némpé ma, molo. Ngo ayama. Bíro, apongko típé. Ma, tínggéma. Hei, ma. Hei, nom édílo ríksutak nako. Silo ríksutakku. Ma, Isor, ma, ma, no típai. No tolu dupotaka. Tolu dupoto. Tolu dura supotok dei. Ngo lomna gíku dei, bíro. Gíkumala aku dei. Dupolang. Aropé bírua, aida aimangom nédé dumílo, du:namkopé ida. Asob mémil métonam, nédé kamamílo, kapé ronggamné silupé ipakda. Émpil bíro no yamnam latuka émduman. No yamné langkumamílo, nosin asi nonamdé yongmaye. La:paruye. Aropé bíron lugabdung. Bíro no arob lapíngílo nok légapé ngo dung. Konéngésin ready lapéi. Bíra, ngok agom akongko turdakso, la:ye émtakbong, la:ye rubo, sé:kot lutumlama. Kai, bíro. Kai, kai, okol bíro, dung kai. Okola nombang kídídé? Sang, sirap gangkíto. Silokokké sé noluk owubo. Kapil kabdun? Kabyok. Jala jala kabdaggom ngolu sémpé iyébo. Ngolukké runé píné kama. Kabyok. Babumé bejuaidé méngkín mémín moyogom dagai. Léko simadé kabo. Supaksin sima iyékupé. Kapiyakun, runé nopak kindakbo. Kai tatkíto. O, kapikan? Nok ao ommang kídar sina pakkísikunémpé ingabsudak né. Édémai ngom lubin lagikan. Luhir topen. Aya topen. No ané mané? Ayangko sumam ngosin mina iman. Ngo sama umpé. Tanying agom dé milil dunam agom konan lumang. Ngom baryané dém ngosin min main suman. Kindang. Ngo édém bulum kingol duma. No agi kinsul dulang. Yei, émpilaman nong nédé nom mépakké dukdakkuné. O bí aidak aimangka. Omé lutagla agomém luyok. No ngoluk ané kisapé gídumílo ukum kumnan agomém pak lulang. Tani lésulat berang agom dé tanyingé. O, ngo anup gídum nanu luyir duna ngom. Ngo nok luyiram tatpané ngo. Pedor pello dé. Tatmam sokké gerpayé. Akumam dupa jako. Geryé kapil germain. Babotta. Yirringé. Pakkísikunémpé lugol dun. Kapika no téra? Omé lutagla babum getomílo kapila gíng samayen. Tatpanggel rumík némpé ngo talla dulamang. Sék aidang, sék aiman, télé runé pírí pak kindak. Hotel naglíng sapé lagima. Ngona aimané, nolu ainé kídídé. Deksok aiyan kídídé. Agomém édémpé luma. Nok édé lunam agom dé pamun gémun sumonan népak. Kokang émpé agom luyopén. Odo okum kumlama. Aikabo akar akarpé kinbatsun kídínga. Pakkísikun kídínga. Katoban baiya. Osang ané émnam takam dé édémpé idupé. Silokolokké ngoluk ngasod doang abo. Ngasod dém dodaggom babumé lubisulamayé. Babu kinmula aimayé. Lonyik imadapé luken lumeném luangai kabo. Sok lédu sokké kapin ngasodé ayéson. Ngomai gokdun. Kapikan, kangkinto kumané? Kangkindungku. Kai ulu ugimílo duman pongkai. Ngokké class modé gabo malang. Odok lédudok class dém motopen. Kai ajjok tenman pongkai. Mama. Édé ngok important class. Mopa aruyé. Émílo ngok lédulo important agom kamané? Kai émílo. Kai. Kapidun, longkok karak dé aipé kapop kataga je. Silo ajjok komdun émpé kadu je. O kai yokkané. Ma. Ngoluk turnam sé attungko yadak, attungko aidak. Édé arangdo taniyé tura dupayé. Odokké? Kapikan, okoma anyingen? Ma. Ngok doyingkoi kítopen. Nok doyingkoi? Okodém kíyané? Ngokké dunsing mimodéna. Pololo ladém yang no kapoyada. Nokké berakanam déna. Ané yajidém yang no dariyayada. Nokké koyam kosém déna. Ngokké jumana sinam kariuk bomda. Nokké ayang binam déna. Tangut mulangém yang no tiyayada. Luyuma luyum no mabada sumaya. Ngokké sisa sinam kukok kulam moyoka. Luala lukulai, asin boko bulap yo, maman asin mamogel, asin tadam gang moyak no. No, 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 aina no. Luyum, luyum, na, na. Luyuma luyum la mabada sumaya, ngokké sisanga sinam kukup kulam moyoka. Luala lukurla, asin boko bulap yo, maman asin mamogel, asin tadam gamoyo, no, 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 aina no. Luyum, luyum, la, na, nga. He, he. Ngokké sinam dopé mayoka. No, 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 no. He, he, he. Yeyom, yeyom, nano. Sisanga sinam nodan dopé mayoka. No, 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 aina no. Luyum, luyum, na, na. Kai asi? Kaya, no town pé gíkumabone? Kapikan, abu dala ngo bada town gíkunam doyingém kíl dudak je. Ngo okum so duyemílo okko ngasodé adak nolukké? Ma, okkosin ngasodma. Ngolu médak no ainé tani bipayé émna. No lomna yamné doyingémsin mépé lagimayé. Sakori pama takam do kai no yamném layo. Sakori kamílo tu méyanamdém pamanggom gasumko émpé gílíné lensuyé. Ngom nolu luyum luyum la miku yamépé ila dungopé émna médang. Ngo sakori ima. Yamném langgel ngo dolung so oka oka igol duyé. Kapikan, bottéruné doyingko mél duném pil dungka je. Ngok légangé édík médang nolu. Lépak to édém bulum. Are kama. Are kamang émna nok mangkapé mélík lamang. Ngok lukam papang no gerpayé. Nok asin dé okkom médakji, ngo kinap tandak. Okkom ngok asin sé médang? Okkon? No odok dí kinyamlo dolu so gamo pil dumayai. Bolo Delhi Dispur bo sakori mogela botté nokum molapak duyai. No okko? No okum so dubat tokudam. Soritto nangudun na noi. No kapidun, nok tukdai mabidun. O, bala bela na na do komadam no. Yamnép kalík sudun nai. Nom siman bodun. Langgela ukum kumna dobolang. Ngok ukum somaye. Dérmi bí émyémílo nolu kapila odok dikdang? Kapidang Dérmi bí? Tani onam mane bí. Bí okko tanién? Bí okko dun? Okko kaman? Okko dun? Am kémsung mamurkong kayomílo tanién. Opanné tani mane. Opanné émna doma tímapé géma bomapé idun. Aikabo. Sékai amin nok jela jel lumunsunam dém métobo. Sékai dodung domang, gédung gémang. Édém kindaggom asop dulang. Sékot sékom sin umang. Kai no gílen kangku. Ere omma, no ngom nílík teka, lomna galangko kamto. Hello. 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 He Runa. Oi, anying kaman anya. Okko modun odo? Ngo mokelan kébang mai badun. Nolu keren pinen mokela adone. Age gertaka. Ukum ama apiném dopamai. Tani agerém gergela apiném dodorung. Émpigela, tanié nokkémpéna agomém lumane. Okko? Kapé ludang émmílo? Ngokké sé yongmai kítadang. Mírsai kítadang. Yongmo mírsém latagaibo. Édém yang dariadak. Okko? Agomém tatpogampé lumílo ngasoddaggom agerém gerpoda. Ngolu agero dém pésoma. Ngolu adin amír nugédopé ajjo dokkébo agerém gersasunné. Odokké té garda nombang dugamílo mirém rémkan dagason. Nolukko sokko dun? Ngo gípídana sat pakbo gípadun. Anyingai toka, mika. Édé Runa kannam. Arda sumílo opané sin mirém yépé. Odokké Runa bí alla létung. Édíl kappénammén, édíl yirpénammén, édíl sipénammén. Hai kinba sunna. Kinné kinné lul dumapé. Lomna lo dolí rangla amiktaka. Bede bustang. Lomna kang, ukuma mai mai. Baiyo. No atorong yigla sumamílo ngosin yigdung supé. Mama, ami okkom namain. No ngom dekko ayadaggom, nom ngodém imoru lamaye. Ngo noluk légang appíng agerém gerye. Bai, bai, no ngom ayang kolok, mosing kolok, nok okko sinai katomabo. No turnam dém ngo manying émpé pak madak. Édém bulum manggoyo. Turnam sé kapé iyen iye pabong. Okkom modun nonyi moroso? Oh, babu bí, okkom sin moma babu. Ampai tenmanna dunna. Adin ajuk bomtungku. Babu, ajiné édé? So appíng dolapé. Édé adin dé nolukko dopénamma, ngokké apo tínanapé. Kai, gatuku. Iga omtak kumon. Are kipana bomto supak ngepak paname. Lomto, lomto. Nok kerik kerik sunamo dém. San, édémpé idon ngom idon. No pétlíkto, ngo pé. Baiyé. Baiyé, kapikan? Nom silo mokkédamyé, mokkédamyé nom. So dupa lagi. Baiyé. Baiyé. Nom. Baiyé, aipé dígdang? Aipé dígdak. Émdaggom nolu médírpé lagima. Alak sok atungko yatudaggom nolum ngasorru moma. Baiyé, nok édé angkané agom dém tatpayémílo, singangné asin agom tursadakku. No édémpé lubomílo, ngolu appíngémai mitpansulayéku. Nolu sé agom kírísém babum lubikumapé. Ngolum sémpé idung émna kinmílo, babum mittukdé aima biyéku. Baiyé, sé kusiré sénggom gomlíksuto, lomdanna yéku. Ahe oni kídínga, okkom gíkum gíkum sura pusupatam dagla dun? Ngok doying aki bídé kídupéi. Mama, édémpé lupama. Nok doyingém ngolu pésunapésin kíma. Kapéi péto émyéji édémpé péladak. Nolu kíma bimang. Ngok doyingko kílíngmam nolu mépotoné, aki bítoné. Agomém nappadok lennam démmai lubom yok. Mémi polang. No osumanggom asin kanékumílo, gasumko imurdaggom baimé aidungkun aikuman émna talladak. No aropé osangané démpian darian, osanganéko. Édémpé lupama ngotér, no kapila édémpé ludun? Ngo méinsudung. Tani lokké imuré kama bima. Imur dém méinsulané dépak aro asiné. Okko? Ngokkom imurton? O? Ngo asin kan tani mané? No asin dé, tabí asiné, sunyo asiné. No tani doné, no okolok ainé kon? Su dupil ligi ako. No aropé gíbatuman, nom ngo ngo. Nolum ngo moma bruyé. Kasulang. Okko kapikan, okko mémidun? Nok lékék néng dukpang na dém mépadun. Nokké ager atung kamané? Mumbai Kerala gíkang. Ager gertaka. So abu omang pala lala duyok. No édé nédok doyingém luun yokam dumalang. Kapil lulírang? Aipé luporang? Rosin bíggíng kapil lídak pém. Okko? Nappangém gapapamang. Lukinna agomém lulang. Omang kérada sin kadu tallu manampé luyé, abu dé sin luyé. Kam mangam dusong. Okkom to? Nokkom piné néngém lapasula, sé omang kídísém momato. Nom, hei, hei, hei. Nom karanyen. Nokkom piné. Babu, no kapila édémpé démdun? Édémpé démpama. Ami kadang malang. Dolukkém piné méjang omang mopasula. Asole yoktoma. No ané sibé dém késul kudu nolu. Nolu kokki nang kosa pui kudu baru. Nolu ngo siru. Kawi si ngo. Nolu ngo siru mokké dém. Bai métam yo. Bai métam yo. Bai métam yo, teman. Bai kídí ainé tani dém kapil démdun? Buka. Kapil ainé lok onam kuan? Dek yirkanam dok onam omma kídar dénu. Odo tada doksin no gatala ayang otoma. No sin ainé ma. Okko? Ala tum tusor paga. Lom na ganggaku. Kasulang nom sin. Baiyé, darapto. Baiyé. Kapyé baiyé? Kapyé baiyé? Édémpé kamílo. Édémpé keríksumílo ngolum métagéibong. Babu mísin mépol dulamayé. Ainé agomko luyégom tayoddak. Bí dé pelan na dok, omodok doi dé médun bí. Mokerani. Baiyé! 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 Gargang! Bai ma kawin adun pidun. Gargang sokka! Gargang! Baiyé! Ei, no lokko mingap dun, no? Na, soba duto, no kinma dé. Okko? Kai baiyé. Babu, no médírpé lagima. No milbong awo malang, angém pítato. Ngo kapé sinma. Hello, 20,000 ko bipaye? Kapil 20,000 ko bipaye? Oi, oi, Michael baiyé mai dak dai. Aima maima. Sekon boss. Kapésin bilama. Are gor dopyo na dena. O, kamboi. O, sokké gídung. Ada tharmi no kona dam. Dharmi. Hai, doi sé apodo podang kamalang. Okko kapikan? Ngonying mémon sunam sém sokkolok lépola boi. Kapila? Ngosin nom aipé métoka, nosin ngom aipé métoka. Nok kai bísin ngok baimé aipé métoka, ngok bai bísin aipé métoka. Ai édémpé aiyélang. Okko, édémpé ikan. Sémpilai. Bínyim nyam ngonyi dukbosupolai. Aimayém? Édémpé. Iladak. Noluk jatdé édémpé idaggom, ngoluk jatdé édémpé ima. Okko? Aro. Nok kai bula ngok bai bí lapum gupum sumílo, émpé aé émpé iyémalang. Ma, ngom édém lagima. No okai okai lugong gela lusuk luruk supap nai madun. Lupénam agom dém lubínnam dé aidak. Aipé aidak. Émdaggom ngonyi bínyim nyam gípola ponam dém ipaye. Baiyé. Ngolu okkomsin lugomapé. Kai bíro bírmang kumsua angusulai. Odo lotungkoi mépok payépé.